Часах ача амӑшӗсем пепкисем 3 ҫула ҫитичченех ӗҫе тухма пултарӗҫ. Ҫак ӗмӗте пурнӑҫа кӗртес тесен ывӑл-хӗре ача сачӗсемпе тивӗҫтермелле. Чӑваш Енре ҫулталӑк вӗҫлениччен тепӗр 3 ача сачӗ хута каймалла. Анчах пур ҫӗрте те ӗҫ-пуҫ кал-кал пырать тееймӗн. Лару-тӑрӑва Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ертӳҫи Иван Моторин вырӑна ҫитсе тӗрӗслерӗ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев Атӑлӑн сулахай ҫыранӗнчи Сосновка ялӗнче пуҫланчӗ. Кунта 3 хутлӑ ача сачӗ хута каймалла. 150 вырӑн пулмалла унта. Халӗ шалти ӗҫсем пыраҫҫӗ. Ҫурт тавра хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ, питене илем кӳреҫҫӗ. Ача пахчисенче вырӑн ҫитменни Ҫӗрпӳ хулинче те тӗп ыйтусенчен пӗри. 240 вырӑнлӑ ача сачӗ хута кайни паллах ҫак ыйтӑва кӑштах ҫӑмӑллатать. Ӗҫсем кал-кал пыраҫҫӗ. Садикӗн 3-мӗш хутне хӑпартаҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи Атайкассинче пурӑнакансен халиччен хӑйсен ял тӑрӑхӗнче ача сачӗ пулман. Ҫавӑнпа вӑл хута каясса вӗсем чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Контрактпа килӗшӳллӗн раштав уйӑхӗн 15-мӗшӗнче пӗтӗм ӗҫе вӗҫлемелле. Паянхи кун ӗҫсем графикрен кӑштах юлса пыраҫҫӗ. Кунта йывӑрлӑхсем пулчӗҫ ӗнтӗ вӗсем. Но малтанхи йывӑрлӑх ӗнтӗ вӑл эпир вӑхӑтра кирлӗ пек хамӑр пек вӑхӑтра иртерех пуҫлайманнипе ӗнтӗ ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче пуҫланӑ пулсан ҫак ҫу кунӗсем ҫитсен вӑхӑчӗ нумайрах пулатчӗ. Халӗ ӗнтӗ уже кунта иккӗмӗш этажа тухса каменщиксем ӗҫлеҫҫӗ. Ытти ӗҫсене шыв пӑрӑхӗсене хурасси пирки, канализаци, дренаж тӑвасси пирки, электроэнергисе пырасси ӗҫӗсене веҫех вӗҫленӗ. Шалти халь отоплени системисене тумалли ӗҫсем ӗнтӗ хатӗрӗсем пыраҫҫӗ. Строительсем хӑйсенчен килнине йӑлтах тума тӑрӑшаҫҫӗ-ха. Анчах пур ҫӗрте те графике пӑхӑнма май килмест. Хӑш-пӗр проекта улшӑнусем кӗртме тӳр килнӗ. Ку та ӗҫе тӑсса янӑ. Иван Моторин ҫул ҫӳреве пӗтӗмлетнӗ май кашни ача ҫуртне кӑҫалах туса пӗтермеллине аса илтерчӗ. Строительсен хӑйсен вӑйӗ ҫитмесен пулӑшу шырамалла, хушма ҫынсене ӗҫе явӑҫтармалла. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев.